Halo teman-teman, selamat pagi teman-teman. Assalamualaikum. Wah, teman-teman, kita ada nemu keranjang ungu teman-teman. Wow, bagus. Ini sepertinya keranjang ajaib teman-teman. Wow, coba lihat. Wow, bagus teman-teman. Ini warna apa teman-teman? Ini warna ungu, ininya warna putih teman-teman ya. Wow, bagus. Kakak nemunya di kebun teman-teman. Nih, lihat teman-teman ya. Tapi kalau teman-teman mau main, hati-hati jangan ke sini teman-teman ya. Ini takut ada ular. Wow. Katanya kalau kita nemu keranjang ungu ini, di sekitarnya pasti banyak mainan teman-teman. Kita cari yuk. Kita mau nemu apa nih ya? Wow, itu teman-teman. Wow, ada yang kuning. Wow, apa ini ya? Oh, wow, mobil truk teman-teman. Alhamdulillah bagus teman-teman. Wow, keren banget teman-teman. Ini mobil truk buat angkut pasir. Wah, kita masukkan teman-teman. Sip. Nah, hore. Hah? Ini apa ya? Kayaknya kuning-kuning gini. Hati-hati teman-teman ya. Takutnya ini ular. Wah, mainan lagi teman-teman. Wow. Ini sama kayak tadi kuning teman-teman. Wow, bagus teman-teman. Ini mobil untuk alat berat teman-teman. Ininya bisa dibuka ya. Wah, bagus. Wow. Tuh, lihat teman-teman. Warna apa teman-teman? Warna kuning kan ya. Wow. Kita masukin lagi. Ore. Kita cari lagi teman-teman. Kalian bantuin kakak ya. Kita cari mainan lagi. Sini aja. Takut di sana banyak semak-semaknya, takutnya ada ular teman-teman. Kita cari lagi. Teman-teman ada yang lihat nggak? Wah, ini apa ini? Tuh, teman-teman ada yang lihat nggak? Kayak ada mata ya. Tuh mata bukan ya? Wow. Iya, mata. Coba kita lihat ini siapa yang lagi ngumpet. Wow, ini mobil lagi teman-teman. Wah, besar. Wow, ini mobil apa ya? Mobil monster ini kayaknya. Besar banget teman-teman. Ini ada matanya juga. Wow, keren. Wah, ini bagus banget ini. Apa ini mobil transformer ya? Teman-teman, ada yang tahu ini mobil apa teman-teman? Tolong dibantu jawab ya. Kakak nggak tahu ini mobil apa ya. Tuh, kita udah dapat berapa teman-teman? Alhamdulillah kita udah dapat 3 teman-teman. Kita cari lagi. Ada yang kuning teman-teman. Wah, ada yang sembunyi di sini. Wah, siapa ini yang sembunyi teman-teman? Kita buang ininya. Yeay, ketemu. Wow, ini beko. Kalau di tempat kakak ini namanya beko teman-teman. Kalau tempat kalian namanya apa? Bulldozer ya. Wow, bagus. Warnanya kuning lagi teman-teman. Keren. Ih, mantul. Wow, bagus teman-teman. Kita nyari lagi. Wah, itu apa itu? Kayak ada di pohon. Wow, teman-teman, ini kelewat teman-teman. Wah, ini ada yang nyangkut di pohon teman-teman. Wah, ini kayak molen teman-teman. Kalian tahu molen nggak? Ini mobil molen teman-teman. Ini buat ngecor. Kalau teman-teman bangun rumah atau ada yang lagi bangun gedung, biasanya pakai ini buat ngecor ya teman-teman. Oh, kenapa disebut mobil molen? Karena ininya mirip molen ya.
pisang molen gitu. Bagus ya teman-teman. Wow, keren. Yeay, kita dapat lagi. Wah, udah penuh nih. Gimana ya? Apa udah dulu ya teman-teman? Ini kita udah banyak nih. Wah, kita lihat dulu teman-teman. Kita lihat dulu ada apa aja. Kita punya mobil molen. Ini buat ngaduk-ngaduk semen ya. Ini biasanya muter-muter nih ininya molennya ini. Nah, gitu teman-teman. Tuh, bagus ya. Coba kita lihat lagi. Tadi kita nemu mobil monster. Oh, ini besar teman-teman. Kalau ke gunung-gunung enak ini. Wah, keren. Wow, mantap teman-teman. Nah, ini juga kita punya mobil bulldozer. Ini buat ngeruk tanah teman-teman ya. Kalau biasanya yang mau bikin jalan atau ngeratain tanah biasanya pakai mobil kayak gini teman-teman. Wah, pasti teman-teman suka ya yang mobil kayak gini ya. Wah, kalau di kampung, di tempat kakak biasanya kalau ada mobil kayak gini suka ditonton sama orang-orang teman-teman. Bagus soalnya. Kita lihat lagi. Wah, ini ada truk pasir. Truk pasir apa truk oleng ya? Nah, gini teman-teman, bagus nih. Wow, keren. Nanti kita bisa main pasir-pasiran kalau ada mobil-mobil kayak gini ya. Oh, yang ini terakhir, yang ini teman-teman. Nih, ini juga alat berat sama ya kayak yang tadi. Wow, bagus-bagus nih, kuning-kuning. Cuma satu aja nih yang biru. Wah, nanti bisa kita mainin teman-teman. Oh, coba kita lihat dulu. Wow, ada batu ini. Batu. Wah, keren teman-teman. Wow, ini lagi pada ngumpul. Lagi pada diskusi kayaknya, lagi ngobrol ini. Wow, bagus teman-teman. Ini ketuanya yang biru ya, rajanya. Soalnya dia paling gede. Warnanya juga lain sendiri. Oke deh teman-teman, pencariannya segitu dulu ya. Nanti kita lanjutkan pencarian yang lain. Dan ini nanti kita mainin teman-teman. Mau ikutan? Ayo, jangan lupa subscribe dulu teman-teman. Biar nanti kalau kakak main sama mobil-mobil ini, teman-teman bisa tahu. Oke, makasih teman-teman. Sampai jumpa, dadah. Assalamualaikum.